Pemerintah Kota Banjarmasin menanggapi saran wan keluhan warga Sungai Baru, Banjarmasin Tengah, wayah pencanangan Kampung KB Kampung Baiman di kawasan tersebut jelang tengah hari Kamis 5 Maret 2020. Sedangkan nang fokus menjadi keluhan warga adalah mengenai penyelesaian pemanggaran siring sungai di kawasan tersebut. Pemerintah Kota Banjarmasin menanggapi saran wan keluhan warga Sungai Baru, Banjarmasin Tengah, wayah pencanangan Kampung KB Kampung Baiman di kawasan tersebut jelang tengah hari Kamis 5 Maret 2020. Sedangkan nang fokus menjadi keluhan warga adalah mengenai penyelesaian pemagaran siring sungai di kawasan tersebut. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah takuni Prima TV, menyatakan akan secepatnya melakukan penyelesaian pemagaran siring sepanjang 250 meter tersebut di tahun 2020 ini. Politisi PKS ini menegaskan hingga 5 tahun belum selesainya pemagaran siring tepian Sungai Baru ini karena pada anggaran APBD sebelumnya pemerintah Kota Banjarmasin fokus pada penyelesaian pemagaran siring di sepanjang kawasan Muara Kelayan hingga siring Balai Kota Banjarmasin. Ibnu Sina pun mengakui bila pembangunan atau pemagaran siring ini merupakan tugas wan anggarannya ada di Dinas PUPR Banjarmasin. Bahkan sepanjang siring itu nantinya akan dikeramik agar terlihat indah wayah pengunjung menikmati siring Sungai Baru. Akan dikeramiki. Nah, insya Allah tahun ini ada di Dinas PUPR, ya. Kemudian pagarnya juga akan dibenahi nanti. Jadi yang belum, yang belum. Dan itu ada nggak, anggarannya ada di Dinas PUPR. Jadi mohon nanti dibantu untuk kelancaran pembangunannya. Karena memang ulun rancak banar sudah dapat informasi itu, keluhan warga masyarakat. Tapi karena kita menyelesaikan yang di ujung, Pak, yang setelah Swiss-Bel itu, di Muara Kelayan. Nah, tahun ini kan selesai itu. Nah, kemudian di seberangnya lagi di Kelayan Barat, terus sampai ke ujung, sampai depan Pemko. Jadi fisiknya dulu, Pak. Jadi fisik siring ini tahun ini tuntas sampai ke sana, baru kemudian setelah itu finishing.